ntubwate etime tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania nabo igo cyo tebererie kindi gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao nabo igo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate no corrugated nabo igo box corrugated asibe igo babwate Dumarang ayuari aye chigage emeronge tato asama mabati alia aye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows nabo igo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko nabo igo web design babwate igani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue nabo igo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi bwo igo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yawo tutari rero ase MRM showroom onyari kwabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant nabo igo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom mwigo ngo tukabari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na werere bya mwanchwa omo rigerali ritukaliga ria aramisi shitariki nya chomotenyu ogatana gatatu omwaka bwechiri bubere na 2025 kene kionga chinsaibere asenchira yobo ikiranu nche nigongoro kwaro ni ototo nyangiri oito kubwatana kuransa memenyirio nigakorwa Wilson Makoli kurende litanga kigima aya negatia na kwaliganiri ase kionga chinsaibere magoro bayalero akamura tukagere to murangiretie urengo tumeke yandi seti yae nabwate twe mwisonde baerero twegeneta ngango kiware karenyo omo nyaruka Faith Kemutobino bw'emyaka 20 oyittu nagotinde kwasinjira cyo botutukano nigo otindo korwa ritukolia lero. Education is very important in your life. Without education you cannot go anywhere. Omujumbe bwe bunge ya Nyaribal Chache Moske Sairi Chanda gosegeta abor kigobe skuru ime ye bunge yo
Toma chumbe. Abantu ndobwati stima. Ndobwati para. Ndobwati mache. Orecho ndobwati. Omwana siasa kurwase bunge ya Nyalibali Masabo moske pen mamanyi komo mochia omwajumbe we bunge yo omoske Dr. Daniel Manduku asogotekerania amagendero asebirengo bibwenerete. Manjumo ligerali ekionga chinsebere toko chaka nengana yogoichania kurwa chinsemo chia anyamira ase tokumanyogobna umubere bomwana gusoma subati Faith Kamunto oyu agotaba gusoma biro kagere koba oyu bumusubati Faith Kamunto yogataba kana nyato kaba gagoitoma tukwa makaitire numubiro ayo gutinde kwa ase embera gose ase engoro enyenge asinsemo chia mausi nigo nyarako gutindo kurwali tukolia lero nze yobolendi obotindi ase boigo abanyagitari aba watani kurwa ase kiombe kyobo tukiadisia na boigo umubali omonne bwa serikali banyaka bagokirana sinsemecho nigo amagombo amanena bwatasi sinsemecho na boigo nigo bayenekali gwo menye cinse bayenekali gwo muna nigo botukibura chikwane kibona onde bwensi ora toke bwateranirie nege korekyo na chikwemukiriwa igetambukiro igetindi kieli chiko muna gutumye buri kitofati gari gisemba omubere oyo konya utindekire ase ngoro enyenge ere aseribwago yokoiwa rikoro ase kenyero kya makena amugondo ose mausi ewodi ya nyamaya ebunge ya West Mugirango nigo emagoroba ya rero utindokorwa na omubere oyo oirwa oikatse nkendo yenyagitari enene ya Nyamira ekero obutuki bwa makweria yaiga bukageire gochaka inkaki ende yonsi korubono amakweri ayaiga nigo akageire koba ayo mworokiwa oyo asechinga kyechiga obwenerete gutuka ase klasi ime asa masomo ye university ya Machakos oyo omanyikaine buna Faith Kamunto obino asama leta na ekolongwa magile oyo nyengo omwana oyo nyagusira Faith igaro mwana omundu ingane ye igona nyanyorete ngaranga kirete sibina omwana uri kwenda university Machakos munyari koba kagusira kulima Faith obino 20 years abwenda kujoini Machakos University tariki 25 mutinyo yonane lakini igaborete kurusobo tariki 30 mutinyo 7 asoga kurusobo iga kagwana nesini mamu mwalaje mamu waka motevi kuranjo motevi mundu amone nachire kumbe karachiete iga igachikoka samo jange narugwega esimia kagenda off abanyakenyero abaiga nigo babeire babegete ekambe asayaiga na baitumatete bobe asamatuko ane batarikorara toro oikira rero ekero mubere oyoiga otindo kurwa na nigo bairana gotuba amasiabo asengencho konyora otiokire bobe egeka getaneti omotieni oyo mubono nero engaki omworoki wa Faith abeire kaborete kurwase enka yabo oika ekero musubati omwabo anyora SMS ase simi yaye gekweresera ase omubere o Faith obekire na kurwawo nigo bachagete kumurigeria arorobuna akwerera omokonyi bw'omugambi bw'esapplication yabo mabacho Richard Nyamweno batemere kumuriyo omotieni oyo mubima yegeteka nacho kasanja abashiriki abagateba aya umuntu nale kona chat na numu wabo Nairobi lakini kutumia na Betari Safaricom mwereju na Telecom itangani akabasa abashiriki 500 kwa yera Faith bagakira ya kabere akaja kabate ya Faith imo kuriga otwa muitete tukamutinde keke nyiro ma ushangene tangi akiyako gereda akiyako gara abashiriki bono batete boja akaraba ete message yuwotirimboka mpaka bakaja kumanyaga amakweri aye Faith nigo akageire buna nigo aitetwe no musani oye omumura asekeria buna no bwanchani asebono ikageire buna nigo tayare abekirwe byara mura uyu tukagere to murangiretie urengo tumeke handset yaye nabwate twe mwisonde baerero to twegeneta ngango kiware karenyo chumambenda aigorwe amastaka mumuru yatorukwa
Gideon Makori abwate 23 years igakoro kenyorukia esugura kiamburi lakini sawa uronge miruka ari kiamburi bagorete aiga nigo abasae abake abo baibwatiranirie n'obwanjani basemiwe abantu maite discipline ya kaire lakini baire ngora obwanjani no bakungu bwaitira abantu abange asengencho mo murago kagera nero gwika bwanjito muswati kumbere nabwata abasani bande ose omo muswati ukagera mo murana nero jagwe abwata bweka kumbe nando mo murana abwata abasani bande igotiga baita bate batiga mwana mange elinde bakanye nawo somo arasoma kore okonyoma kuri kwandana Chinkaki echecho nigo abanyakenyoro nabo igo abairi banyagusira baganirie eserikali ebakonye asogokora obutuki eryo esababu ya makweria yaiga emanyekane nabo baikiranetie amabaya babekwe byara tukugure serikali yaendelea kuchunguza kabisa na ende ni kunyarekana muntu utaringe beka konenta umuntu kwete baka kuja kumutindeka yara abantu baratindeka utokora abantu kubate na muntu kumuntu igonga wembali ba mugwatise tikotinde ko mwana oyo gaiga bamanyekane nekero bamanyekanire erinde be baigwe susuro etikoba eso masa abantu ababake maiga yabamenyi abaiga kuganyerera asigeka kyabatuko ane eryo mubere oye omusubati gose omunyaruka oyore kogenda ase university aserieta Faith Kemunto onyare gotindo korwa omweri oye ni gotindo koirwe korwa ase ayaiga hingo reporter getembe korwa iga mausi eye gotoka meye ward ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba Muncho murigereri negekore kyogo ichani kigima na nigo abantu bonse baichani tekobwatikana amo no robot yoruo no gosiro goko botutukana gwa Faith Kemunto na nyasabe komobiroye ase gaya tugotikana ayo muncho murigereri nigo abaremi bechiombe gusaba tugi bechiombe abara abone bambere korwa ase chinsemo cyanyangoso iyerese mbaga abwe county ya Kisii na bwe county ya Nyamira bazogena kubolia serikali gwesona nigati na kubakonya bakano kibese cyabo ekibataraba gwakanwa ange emiti nyitatu bono kolengana n'abaremi abo nigo egente kikiabairire baragwa banyene gutanyora cinjira bakwegendereria nga no nyindi cinjira bakugura cyombe cyabo cindagera munago tumwe muri kito Gilbert Copy onia na batugi becyombe bakoni amabere kurwa insemo cya Gregoris gucya kinsemo cya macoga banyako bakurerera ogutaisaneka kwabo mono ase ugutaka no kibese banyako bakwirira amabere ase igetuo gya KCC asenga kibono. Mheshimiwa Rais, naomba ya mahali huko ukisikia hii sauti ama ukipata ujumbe huu jaribu kuongea na waziri wako John Mbadi aweke pesa kwa KCC kwa sababu kwa miezi miwili iliyopita hatujalipwa masiwa kutoka KCC. Oyo nigo aisokirie na konia amabera aye ase abaguri ase chiro ya nyangusu amona magena na mugunga. Ali asugwanja kuwa ekorende ase ngenjo gotarakanwa kibese irete amabera abo ase ka kimiti nyetatu ase nsemo ya KCC. Ndio maana nimeanza kuhangaika kwa barabara nikipeleka maziwa mpaka Kisii, rekea kule kwa Wajaluo, nitafute soko manake hatujalipwa. Na tuko na wanafunzi katika shule, pia pesa zijawekwa katika shule. Korengana no mumenyi oyo bwe county ya Narok emechando yababwatire abakoreri urwa ate batabwatinjire nde yonsi yo kugenderia family cyaba so kuborwa kibese iguru yebiasara by'amabere. Haya maziwa unayoona huko nahangaika nayo niko Kisii naelekea Ujaluoni kutafutia soko kwa sababu KCC imekuwa ni ya madeni. Mimi nauliza kwa heshima kubwa, ng'ombe wanataka nyasi, wanataka chumvi, wanataka Nilsan, wanataka kila kitu ili waweze kuproduce maziwa haya ili tukarudishe kule KCC, ni wewe uweze kuachilia pesa ya mwezi wa 7 ili watoto wetu wakasome. Sasa tuko na watoto nyumbani kwa nipigo, watoto wamerudishwa wako nyumbani. Ng'ombe inataka chumvi ndio itoe maziwa, ng'ombe inataka dip ndio iweze kuoshwa, ng'ombe inataka nyasi iweze kuwa sawa sawa. Tutapata wapi hata chakula ya siku? So mimi naomba Mheshimiwa Rais, ukipata hii ujumbe tafadhali act mara moja. Ambia Mheshimiwa Mbadi awachilie pesa itoke kwa treasury kwa sababu tunataka pesa mwezi wa 7, mwezi wa 8 umeisha na huu ni mwezi wa 9. Mimi na bakumusaba mu waziri w'ekibesa ari w'ekibesa gucyase ekyombe kyo gya KCC eli abali banyako bagwa kano kibesa cyabo. Naomba kwa heshima kubwa uhakikishe kwamba minister amewachilia pesa na sisi tuweze kuwa salama ili tujitegemee, tusikuwe ni watu wa kuombaomba na watu wa kuhangaika kwa barabara. Hiyo ndio ombi langu. Mheshimiwa Mbadi aweze kuweka pesa katika akaunti zetu ili alipe wakulima wa KCC kwa sababu
tangu Julai hatujalipwa pesa za Julai, pesa za August hatujalipwa na tayari ni September. Nero imechando abaremi nabo yugo abatugi bechombe bagonya ko bagwetera chinga kibagendererete n'oburimi bwabo namono ekero bataraka n'kibese cyabo na ekero bayikiraniriye abasombi bwa mabere gucyasege tweki ya KCC ngoro boterigate mekuru sensemo ya Nyangusu Machoge account ya Kisi Maritane Gilbert Kobi na mwanjo muligali umwana siasa kurase bunge ya Nyaribari Masaba Selieta Pen Mumanyi nigo amukiri mujumbe bwe bunge yu asa gutekerania amagendero asebirengo biruganiri imehiye bunge yu Omoske Pen Mumanyi nigale ukwana wachinga kianyarakabaga ko twara umusangerano rabamenyi gosine gati abamenyi kurwase bunge yu ase boigo anyarakabaga kwanira igoro yobwagachi bw'inyumba cy'iligo rike obo bagenderete ase chinsemo ekyo chia Nyaribari gose asamanye katamuna ekirubo chinsemo cha Nyaribari naboigo onyarakaba gakobolia buna chinga kichinyombe kire igoro abamenyi be chinsemo cyo banyakaba kwegwa libaga litangani elio banyaraka bakwenyorera chinyombe cyo muri kitu kapire Nyakundi namangi mwana siasa kurwase bunge Nyaribari Masaba Omoske Ben Mumanyi nigo agenderere kumumochia umujumbe webunge eyo Omoske Dr. Daniel Mandoko asiyogotekerania abagenderero asi abananchi bebunge eyo Natobato umujumbe abantu ndobwa distima ndobwa dipara ndobwa dimache orecho ndobwati no igoro ndobwa to mukutano butuko egende ko kuna professional dina kurugusi ingi karanzite iga ngoro mwezimu wa manduko oswa ekeraswa oko buri kondo ekera buri kondo obaso da president ko bori simiane jetima tikina makorete na nore bana digete na ko monyora mo sabe para ano muchumbe bosa no moto ga wikerubo boigo Omoske Mumanyi nigo asegeta omugusi kugendera kubwatisia serikali yomurai wense Omoske Dr. William Samoei Ruto iliyo magendero agendere kwenekiwa asorogongo rwagusi. Nimetaka kuambia rais akikuja kufungua hii nyumba ya National Housing amexo ametuwekea rami kutoka Keroka ipitia hapa National Housing niomba mpaka chama kama watu wangapi wanataka niambie rais hii maombi apunileta tutam ya barabara yetu tutam chinga kechecho nigo Omoske Mumanyi aboli abuna chinga kechinyumba che serikali cherigolire inse guse affordable house chachi kwegorwase chinsemo chekerbo abamenyi bensemo iyo kwegwa libaga litangani mtu anaitwa Dr. William Samoei Ruto yeye ni president wetu wa Republic of Kenya akasema wacha batie watu weke rubo hii mambo ya National Housing what we call affordable housing. Sasa umeona nyumba shule na jangwa zimeona na macho bali barengo banyeno mugondoyo mimi nitaambia rais wale wenye walikuwa wenye hii shamba hapa hii area wapatiwe the first priority si hivyo hata umasikini wa hii area pia waishi huko si hivyo watu wake huko. Boigonigo mwanasiasa Stephen Nyarangi kurwase bunge ya Kitutu cha North nere akwanira itaro ya State House ase akwanira egati ya magendero ayumurai wense alierete eira abagusi abarai bagusi bagasabe bintu batagete tokonyeke muna abagusi tugasabe bare kurusotik egoja mpaka bosongo egare igu nari abantu bagweta buya agatotebia prisonnier bosongo gari erusigoro eretu nyanturago asali egare igwe tuigore asali biasa bikorwa abantu bana bitwanya warasu bakoremeremo amagenderera bororo ere buyago sire bube ambere tigi tukoba de yoka yasuneka kyaruse tibororo president ekarengera linga abantu bali barese boss baguri gwamare Maria bagenda bagaja sanga obekonye egitiki gare igwe chindege chinene cyagororo
tugaesuneka chibesi cha victory budget ya chakre korosu nakitoa president William Ruto tuta kingo reporteri haigata sendi bwantete kyana gikumi kegetembe kurwase bunge yenyari bari Marsabit County ya Kisii Ncenguruku Nyekundi Gabriel mwanjumu rigereria amate ya mukuru chinsemo chia mochenu nigo yasokirie na kuborie nyariko bage kumanyigwa ase omwanju abare oyo onyarito kabaga kubura amatwe 10 aetire korengana barabo Elias Nyakundi Nyabuga nigaburite kurwase gosinigarukanterio mwali asamo yigo mabwa matanga ase chinsemecho na kurwelio taranyariko baga kumakanite asale munagotumanya muri kito Polikapokara ngo ikagaiga ase kinyorekiga kya mochenu bogeka ekigo tukemeye wari yegirigoma ebunga yabo getutu bwa Masaba imiyenge yega yomugaka Elias Nyakundi asitokomera namo naba mataba igabetu matete basinyire asumuga ko yigasireta Elias Nyakundi ari wikabona segeka kiiki ya etire jo matuka matambe timenya tinga na nyore reporting ya yomugaka taya gambuka gocha matanga alenge mba lakini tacheti kuira na gocha alenge lichuko titukulia chuma ina mogoro lakini ende korwelio tarara kana oro wankuigwa utuko itandaye na gutebana na Elias Nyakundi Nyabuga kuruma chenu bogeka no akalire na teyo tobiri kumulia tobori inabo kama ambience mwa goja ajiro goja anyore neke kumeti ongumeti Korengana naba mataba iganigo omugako yiga cheta matanga sekanyarumbara barekia Emparo kulende gwika bono taranyariko bagakorekana okobora kwa yegarweta igari tukuria Jumaine on 2060 kera matanga yo akanyakora bono litukeri mara kwa bagura butuma etinga ngai yakorete gochi tokumuganyanga atarrokaneti mambe gogo kia toko ngako bwatiria rende nganga yachiete gochi ngakiarenge igo batemere kumuri Justin Sebo okolende mbaranyariko bakomonyora nonya no gwaka chiriboti asebitube banyanyimbo nonya nasaba gambi tibura ibura matunda twatemire no na bagambi twabatebiri kiobisi elinda ngo tobwatera naso korotota korigia report yeli yasinga ngaya berete na korukwa yanga kiarwete igo bono nabatogenderete twatebetia abanyene bakaira chiripoti polisi aria na igitege twatamire gweta chindo gweta komulia saba iri gweta rara kana bakagoikirai nigo yamatiga jariringa omugako yiga nigo bongo bwaje bwekirente na tabwate mochando nde bwensi asibono bagendere ko bakubulio nde bwensi uranyariko bakomorora kwani kibuna ngwa kabare roboti asebitube banyanyimbo bose ko bamanyabara boka banyene elio koleto musaso koko cha senkiyiga egendete gwetumatera asumwancho yobo ari gwikabono Entu nabo twarego twabune kenyoro nabo tukumetie kiagara Elias no muntu oro mungwana tabwati mangana na muntu tana kumana nunde odete yo bage China iga turatebe ngasa chini baka ge China nunda ara mokembe sa jinda mwake bono ukobora kwaje nabo gotoreterete birangererie bikomo twari gusabanga gaki serikali kiagara abana baikira serikali yakundi no muntu gokora ibintu bya na magokaya one serikali kimwari gwanja gaki isete iyo nyina ta iyo yakundi gamenyete nkabuoya mwari gwanja serikali gaki mutubwatisie muturigesie usento monyore tumonyore njerende yonsi yeturamonyore ebe naro ebe teyo tumonyore tuisane ke birangere nga twamonyore iginko reporter getasene kebonchete kyagatembe kuri Justin Semechiga cyamo chenwa bugeka ime yewadi eligoma ebunga yabo getutu Marsabit County ya Nyamira inchigo kuruko Polycarp okara na umuntu murigererio mujumbe webunge ya Nyaribari chache musike sairi chanda nigole tukulia rero asangana bamenyi ba Nyanguru eyo gotoka ime ward ya Baracho ebunge ya Nyaribari chache ese anyarka bagakwerera kigima yengento yaye gosobuja kwakobera ime ya serikali chingaki chechyo boigo chief wepu na boigo omujumbe webunge ya South Mugirango musike Silvana Sosoro na rero yukirana achinsemecho na rero nganyaraka gosegeta buna okobera asa serikali ngo bwatobuja bwaye na kwenekia habuna niko Baracho kogendera gosira serikali hekuraba no muraibu ense musike William Samoei Ruto. Mimi nataka kuhakikishia Nyaribari tunasongeza mbele.
Mimi nimesukuma serikali na tumekubaliana na rais wetu Mheshimiwa William Ruto, tunaweka barabara ya lami hapa Nyaribari Chache. Tumeelewana? Barabara tumesema lazima mwaka huu sio kesho, mwaka huu Nyasaye akipenda tutaanza kuweka lami. Na hii hapa niliambia rais, si nyinyi mumeona rais alikuja hapa, si amekuja hapa Nyanguru na ndege yake kabla awe rais amekuja amesimama hapa, si ndio? Na tuliongea na yeye na akawapatia ahadi atakuja atusaidie watu wa Nyaribari Chache. Kwa hivyo musiwe na wasiwasi. Tunaelewana? Sasa mimi nataka kuwauliza swali. Makosa yangu iko wapi wakati nikikuja kusalimia watu wangu? Watu wengine wananiletea kisirani. Epareye egochaka kurumate gari smoko ne richinyeni. Kegati nabo baracho yatira gocha yasokaga zairi chana naye bekrete budget ye koroskwera mi eros gocha sabu Ndogo naine ekra tu akorra magano se toba teba kereki ekra tu akorra magano toba teba kereki ebindo mira taba tebi eskuru ya Nyanguru kereke somo to kanga kiraga omo aziri migosyo gamba na motebi tungocha torega otebi nkoretare milioni 10 gocha se eskuru ya ngara ibekena manchira nebaigwa emiakeria maega ekra babo soro bar ko bori chukura inchena oncho karerte kusiye yengima ndasabero mongwana kurubuli ya muruto chukura muganse kelera mugatebo sora abasogete mukabate ngumunye matone aro koira mukandigire mukaranga tere bari mungono umwana natakero tikere nairete ko staireti bono ntegerere bono igari inde serikali ibe mugate bona mandegere atakira ko igumo oncho kana kirase bonga taingo soro karuabwe ninchi naenda tofanya ko liye serikali no ngakio wonde bindu asendagera ime ninchi naende kwaro kobo kimobo obo yena naende babe to wado engakiri mwarenge serikali mwaragerete na indu tetore serikali tetoragere na indu tuarwara erebia basere wone Chingaki chechi omo jumbe we bunge ya Nyaribari Chache musikeseri chanda nigasanga amo na barkuwa besukuru yoboroso ya nyanjwa asanyara kwa kaboli babe komokia asa masomo na bego nyako bakakurwa okoboli gochesa babwatane bonse bechisemi ko bwatirana elikane kyabona ebirengo bechisemi ngo kinabire ase chinsemo ao annamono ime ye bunge yo ya Nyaribari Chache. The junior secondary school kids who are here, the older ones, that education is very important in your life. Without education, you cannot go anywhere. No matter how handsome you are, how beautiful you are. Lakini kama hapa kwa ubongo iko zero, wewe utazama. So you have to work hard. Remember your parents, your guardians. They are struggling to ensure that you have the best education. So I want to plead with you guys to work hard in school, be disciplined. Are you with me? Yes. So that you can become a member of parliament like Zaire Janda, so that you can become doctors, you can become pilots, you can become engineers, you can become president, women rep, senators. Ama namna gani? So I want you to promise me that you will do your level best, and as your leader, I have come here, Mwalimu, to give my commitment and to support this school, so that these children who are here, our children, they can prosper, they can shine, they can have all the facilities that they require. Manjumulikeli kwekera bana to kolden samenya ntangani ya mangana maya ya kionga chinsebere kolinda senzama ya kabere niko to kukomera na Dr. Ken Mosion Sarigo nyago bato gukwanira igoro yo komenya uku yake bachenu goto nyara ko bagusuka go challenge ni ngoro kwaro ni toto nyangiri kuranza memenyeryo ni goto batera na Wilson Makol na boy kuranza me transmission ni gakoro DJ Atsa ni go se Kevin Ongeri to ska go challenge.
Baraka ninjo, ninjo yetembe, ninjo dolome, ninjo manana man, ninjo bagina ninjo. Konya na mbule gotu. Bironje bikumbeo. Na umugusia tekara murumbe geku. Umuntu uri murumbe lirumbo maite mambi ndirio konya liko salia mangana. Ndirigiya. Igo murumbe nuri utakolengerera tibuya. Ero kona ko karokendo se mugondo kwako na koendo na kome bindagara yao. Usona kuligiri bintu byona kuitebikoe. Era bona motekerege kukabyo tigana kuitebikoe hibya. Toba kutiganga bona tini kugora ngombe ngabono yo. Ngano kuitale gorengo koralia aho gendete kokora. Tekara murumbege ku konya na mbure gotwa. Bironje bikumbe winekeronje. Abo mugusia tebete igo. Baraka ninjo, ninjo yetembe, ninjo dolome, ninjo manana man, ninjo. Superstores Nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka ucyase abahonya aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemire mu ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asiko babwate Dumerang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati alia ye chigage emerungebere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya asegeka ayo guchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya ouru superstores yego toka se nyumba ya ouru complex imiyo chigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kisii Impact Institute of Science and Technology bakorereria Aintech ya September asibakora chikos mnabono ICT, Mass Communication na Journalism, Hairdressing na Beauty, Perioperative Theatre Technology, Music Production, Computer Packages ne chinde chinyinge asamange bakere simyasi namba 0705 773 142 same 0784663693 nubagotoka ase umucubusungu Twin Towers aserirungo lya gatano na gatatu incho alirira bwire kibono. Kila nafsi na ita Orarie ogokwa kwa mongina Salome Nyaboke Ongwae Yaro mongina Onelson Ongwae mnari
ngari mwibori mwabo Grace Mura Ongwae ngari mwana nyagosira William Onchonga na nyagosira Ana Onchonga kurwa mokibagende kitutu cha North Ebu Onchonga ngari ngina Dennis Obadia Edna Nevian Bethwell na Maureen ngari ngina moke mheshimiwa Gavana Mokorowe County ya Kisii James Alves Ongwae, Alice Nyagosira Bosire, Edward, Dr. Enoch Ongwae, Nyagosira Evans, Margaret, Mike, Timothy, Lilian. Ngare ngina Viara, Rispa, Dr. Laban Thiga, Robert Nyariki, Alista Mbura, Wego Elizabeth, Nora, Lynette, Bernadette, Jelia, Pamela na Matthew Osim. Ngare yomwabo Nyagosira Obiero, Nyagosira Milka, Nyagosira Maria, Nyagosira Manyora, Nyagosira Sagini na Bande. Ngare mokoyo ya Professor Bosire Munari, Ambassador Yabesh Munari, James Gesumwa, Nyagosira Mmocha, Onsongo, Nyagosira Arande, Nyagosira Boyani, Nyagosira Mura, Nyagosira Gechemba, Nyagosira Mukaya, Nyagosira Steven Gesumwa. Ngare korara Nyagosira Andrew na Pacifica Makori, Daniel na Grace Thiga Korwa Othaya, Nyagosira Samson na Helen Obwaya, Justus Mbura na Nyagosira Monica Mbura. Ngare ngina moke Jeremiah Mayeka, ngare bamwabo Oreni Kenyenga na bamwabo Kefa Arande na bamwabo Nyagosira Mukayonde na bamwabo Ogonko Nsongo na bamwabo Nyagosira Gilbert Omwocha na bamwabo Bota Mosoti na bamwabo Omariba Omara na bamwabo Tomokaya na bamwabo Manabande Bairi na basani maendra takumbra na alia senka yabo Nyagotorioma Professional Center Somochu Nairobi Riara Vari Apartments Gatura Road Nairobi Kiralit.com Moberoye ni wachira senkendu ya Aga Khan Hospital Mocho ira Somochu Nairobi Chango maneno korekana itariki kyando mutinyu kyando mwakoyega Maxwell SDA Old Sanctuary Nairobi asenka ya Nyagosira Boygo ali Nyagoto Rioma Nyagosira na korerwa masabo asenka ya Maxwell tariki 10 nigo ara enigwe tariki 12 umutinyu kyando mwakoyega asenka ya Nyagoto Village Rioma location Maran District ase county ya Kisii. Gatembe Television Gatembe FM tarangare ito katika tu Manjumu ligereri karibu asensa mega ya kabire ase una butambe togo twaligereria okomenya kuyaka bochenu na daktari Kena Mose onsarigo kurwase enyagitari ya World Fit this center una na tigoso muna toga ndrete ngaite ne wiki ya gatatu gosine ERMS ya gatatu asto kurigereria igoro ya mabori ali manjumu ligereria ubwate gocha setore gocha se umunyagitari nanja garona abere umunyagitari yake ngochi nawo umunyagitari asinini egarwa no pa association Mwaje murigereri report ya unabokoritoma ya masa ya mogocha sina mbere screen yao 0726 447 367 gusogenda se Facebook yaito Gatembe TV nyaka bokorika report ya oro nabo igo ogenda se YouTube nabo korika report ya oro nabo igo nabo kugenda asensa me WhatsApp otumeke nambe yoyo nyaka bokuboli boli yawe elinde nyaka otokorigereria amaboli yayo aliye ogendete gutoma gocha kurwa wiki yari yete kuchikisa tuchiete kurtwa chake tukoligereria igoro ya maboli na ritukulia lero enagani to chakere daktari itangani nebire paka twanara ne paka taite ko karagwani murigereria itangani mwanzo murigereria iritirene daktari Moses Kenon Sarigo kurwa senyakitari ya World Fit Centers World Fit Centers ntubuga take nyagitari ga Bosongo aliya senyumba ya Uhuru Plaza egoroba ya gatatu erumu 307A karibu sana. Daktari ngorengi abantu ndachine mbabolire chinga kichingia joko boli amaboli karababere bakoboli sana kuruto chaka koligerera igoro ya maboli abone biregere byabo na buna bono liboli yabere likoboli kwa mono ase no mbone kuna toko kwa naiga chimeze chia chirega chinyinge nigoro ya ulcers
lakini bono muna kotoko kan to konya konya tume konsi ma yande to gitwa tukimotum na bono letora nga dara tika tuchake na halsas na aboli gumono na lero nanda maboli yange nge sita ona iga chiri bono iga igoro ya halsas na kitoko chake no maene muna wate bidenga halsas usevitonda viligo cha senda ne shida ebanta bange babwate. It's a common problem. Kagara nyori nyagitari yaitu lituko ndikwera omuntu atarachubwate burire bwa halsas kusiri yo chikomurikira mariyo gago chikonywa agotebinga nabwate shitende omakote ngayo konga na chikogere chi halsas chimo kagara tekitari chingotebe tinga nimbwate halsas. So halsas ne shidere common lakini tuatebire butambe muntu tagwene tigotwara halsas onte yo wente gotwara halsas itogo twara halsas asogotamanya kagera halsas yegocha ebitonda byanda bigocha kuba kisababu bire kyoka esababu eyemo nelinga watware chi bacteria bacteria kolenta halsas ekorokunga H pylori ekero watware H pylori nalyogo twaro burire bwa halsas igonga nkwabwate bacteria ngandi yotabwate bacteria yesenda nkwengo twaro burire bwa halsas bonekere bacteria yamenyire senda yago konya koroma ule ukuta wa tumbo konya koroma what we call epithelial cells chienda yagera yalenta irritation enda yago ya produce a lot of acid acid yago sambe senda yago dentreke kwende yago dentralsas. So what I'm trying to say what I'm saying nelinga onye ngandi yotabu ate bacteria goso mududu yokurukunga H pylori nkwengo twaro burire bwa halsas igintu nkira abantu batogwante kumanya ngaki muntu akanyora H pylori kwambukira kuri so muntu yo bukiso yonde wetera echwene no murango bwechwene. So ekero tutabwati obusafi bole igoro narole abantu babwati obusafi narole nyora ali hoteli omuntu akobeko kobagugisa machi mega ugire kuraga aliko kuna sabuni yo ndo bangusire yangaiga nabali bago twendagera nabaru mbale bago koraigo umuntu naregari nyagi ese hoteli okosuya orulecho okunia machiga okondokole nterendagera nyama naro gusambe nyama unyagonchura ni nyama yago bali karwa bekere ndagere ese sani abwati ndagera bakendagera yaga kunite sani yago ogotenga ngeri egakomba abwati bakalizo kunyura machi. So onye busafi mboyo nalitokonyole bacteria yekurukuna H pylori amatunda tokone uchinyeni abangi nabaitonga mbabwati busafi muntu ogende cho kumbe nabwati H pylori senda yae oereli umuntu undi sio kama unanipata. So usafi onye ndote tikonyora H pylori senda yetu and that's why I tell people like this abantu abangi bakwenda bachikorwali unyagitali mbali ko wena Mr. Toto imputali ko wenera kwanyo mariyogo kwanyo H pylori kit H pylori kit ekero kwanyure kit keri gitaji bacteria kiri na ande mambi kwera ligwe bacteria no muntu bwate you see now buri bwa mbokwera and that is why niko koroge ngakinye kitali to bantu bakobwena rais mbako nyago cyane kuburi bwa halsas egento kendegia kabere ya kolento burire bwa halsas yenda ne pain killers amaryoga atokogolese kwende chemist chipanado mara moja ji what chipain killer chizi na kichigo changia kolento buruire bwa halsas. And that's why we tell a bacteria kogenda yarore ngosi yago yenda yarora what you call epithelial cells yenda kwanyora halsas. So ngakyura korumanya kwanyora halsas yeso bwangu ntobwate two types of ulcers ntobwate gastric ulcers iliego chesenda na ntobwate duodenal ulcers iliego chaise kenyobu. So ekero koromu ekanyobu gocha igoro na ando koromu koli okoyunga yaya no molero bekire ime okoyi asenda yago ekanyobu gocha igoro ekero koromu ekanyobu gocha igoro jua kwamba uenda umepata ugonjwa wa peptic ulcer disease. Abantu mbale bako ubosongo bubwate na usiano nendagira ngago koli chinyinde kwa rumono onye go koli gosine suguma
kwaro mono abande mbale you know uhusiano nendagira nero ngayatinda kitindagira gojo kuna marunkoro musaidi so wakanigu wacha gutige ndagira gete ekero korobo songo bubwati na uhusiano nendagira manyanga na bora twale ngano burire bwa ulcers kwa twale alafu ntobwaterie kurukunga duodenal ulcers inga tora aragira okoro mono enera abantu bakubuka butuko saa 9 bakikoliye ndagira eriye kenyobu because itagete ndagira egero busongo bogende ogendenze lakini erienda titagete ndagira kagera kurukikoragira okoyunga otete koruka gusokoroka abo muntu agosibana na machoroka loss of appetite tubwati amu yo koragira erienda eyibone gukikogera ubonene bwawo mubero bugendense iko because nga turi koragira mubero cyagokya mubero wikoraki wikoke olibwe duodenal ulcers agokikomento umubero ye kagera akoragira mono you see nabora agende echo ere mwamuti nabora agende echo ebwata manyinga nabora oraruka manyinga usoroke you know ebintebiroro ekiunguria mnatogenda gukwana oko nyago belge yokaryoka kobenchagara ene bintu bire bwate usiano n'uburire bwa ulcers lakini gentekenene nga kyumuntu akugwe n'uburire bwa ulcers abantu abange bagukinya gitari yeto mbali barosire kunywa mariogo akagenda nyale bakamurikira antacids akamuome praso onyure bakome praso bakorosire oiro mariogo ali akotange acid onyure ekiparoli kit yasingiri kogwena nga kyora wene asenchirere raisi yango temi sototo ande bono nagoje diswali ya boli kubya because amariogo nale entire from ense ya US amariogo ya tankoroki abwate chi bacteria chingi ya senda intu ntolikwena na mariogo munanyagitari yekwena intu togo kwa chi bacteria chingi ya chikomenye senda yago ime ese nda ya itonto bwate chi bacteria ina mbili nto bwate bacteria guso mududu olio mobe okokorentera marwaire nandi nto bwate chi bacteria kiri chingi ya chigoseria marwaire you understand so likatoko tumia amariogo twakwa chi bacteria chingi ya kile ni capsules form kile ni tablet form kwanyu chigo ikenda yago chiaba chinyingi esenda yago wono chi bacteria ichigo itachi bacteria kiri chimbe how a bacteria ye ego produce what we call lactic acid ego itachi bacteria kiri chimbe a bacteria yengia ego produce what we call hydrogen peroxide ego ite bacteria yembe a bacteria yengia ego produce antibiotic kind of substances chigo ite bacteria kiri chimbe so H parole tuli kuchikonyenyora esababu nobwato muntu okorendete senda yago nobwate chi bacteria chingi yachikorendete senda yago eyue kogera omenyige kege tambe utabwate H parole igono oli H parole yaso senda yago eriengi yego ite eriembe you see now how we do it and this is what we call symbiosis relationship symbiotic relationship twasomete ngentiba ka biology katwegete biology tukatabunga yaya bacteria nini nkoko konya na ayonkonya so ekare bacteria yengi yere senda nkose ego konye binte bingi ekori ndagere yonke igo lakini yakonye samangana digestion or protein yago konya gukorende nda yago tobwati mechande ndi yonse mwe tobugumubya inene nchire yemo otanyole nyagitari ende yonse lakini so guje nyagitari yito no bacteria chingi kiri enchire ende ya kabere twamanya go kwa mariogo akogwenie getonda kiriya kiri senda yago wikatogwe ni gatonda na karoke so twakwali oli kurunga kelp for instance ekaruko nyori ogedi kunga kelp within a very short time enda yawo ya chake correspond and that's why abantu wako chenye kidali to watalsas bakuwenda sana yeah na lakini gale nete minute nga igabana karuko nyara malyo gayu obo machabu wase utumeke bite bichabu ekara odakitare ngbo mbajiga gote banga ajbero mononi ke konyara kaba gekoretwa no bochabu goso gotali ndobo chenu muna kwanyara kaba kwana na nsachinde ekero buchando thechiti kuligerera bono nantora lengana ki story tachinde obwata ulcers ajpairoli egera mo eso moroe atemo gitike tambo kiri kuligo bobwene bono iga gose gengi gose mapema ngakinge ngaji communication chia ulcers na we kolenta mangana mange thank you for that question very good intime chando kira rente ulcers yesenda yo muntu nambe yemo
egetonda nabo kerabe cancer kwigura abantu bagutwara what we call stomach cancer nabera ache because yobwate egetonda asenda yago engakientambi. Number 2, egetonda nkoruskera amanyinga somubiri muno kunya guitira amanyinga nabara ere somubiri ogo otware what we call anemia. Egetonda kerikegenderere kunya koli ukuta wa tumbo egetonda kerikegenderere kunya koli enda yago nabo gekobochora enda yago otware what we call stomach perforation. Stomach perforation minute ngabono bocha boli bware ngenda yago bwenspi boso ese enda iki engoro kwanya ko nyenye emboli yokurusa matumbe engoro liko tigara imani engoro libono bocha boli boso ese asakurunga peritoneal cavity, then utakuwa na shida kubwa sana because unaweza kuwa na what we call sepsis. Chibakteria kisoesa manyinga kogwene gasi enkong sana endi nega tonda kerike kunya kogwena yekonya kobeke tonda yinya kogwena yinya korosie kende enchira yago yendagira nabe kongusu etware chiusi otware gentu gekurunga intestinal obstruction enchira yago yendagira ebunge endagira tebase gweta. You see now nabe kolenta indigestion nabe kolenta gasi esende nyigasi ibintu nebingera rente ulcers yera rente nabe kolenta even depression, stress because tobugatia mani. You can imagine ukienda kulala wewe uwezi lala mzuri, ukienda mahali unachagua chakula ati mimi sitaki hiyo sitaki nimewekwa mafuta mingi na mimi nataka hii. You can imagine una ukienda kwa desa bageni oje ndagira buya lakini dita bodo yitindi koliaya. You can imagine abantu bagotora nenda yeah, that's it. Na ribori ndira rikuruga nga rikocha rigotabanga bodi daktari nga obwa matemboro gati ya kiarachi na asthma. Oh good. Obwa matemboro obwa allergies na asthma obonene obwa asthma na allergy ye kwende yama allergy bosenda tebenga n'oburure bwanyorira ma asthma na allergies bado nawe koba asthma nawe koba okoyagi umubere nawe koba conjunctivitis ebe sinusitis ebe laryngitis ebe bintevinge tigankoro kinga eso ngegwa kwande kenge ogwasima raka pake gotoke bagwasima nkororo tigankoro ki asthma na allergy ebintebire n'obunyamasi obunyamasi bw'umubere bwakorire gasi wetani mnabutakire gukora ntobwate antibodies tokorokanga immunoglobulin E. This immunoglobulin E eyuero obunyamasi bwago bwa produce into ekorokunga histamine enyinge samanyinga so ekaro bwa produce histamine enyinge nere kolenta allergies na andege kuba kya ukibunga igo n'obunyamasi bwarente bwagera eshide yonzi ya makoraki yanyorekana lakini bono ekera allergy ya rule usine sichi mioro yakire sengosi yaro kwire tatavauti ekero kwenda allergy yakire sama bafu yaro kuse bronchitis or asthma allergy yakire sama uga kusikinengo yaro kunga rheumatoid arthritis lakini nangendera kokote usiane rororo talingere tavauti mono n'obunyamasi butaligo kolegasi muna butakire bwetaniri ko kolegasi kerengo kerigetake tiganda ko bono tiganda ko ira ndago tebintu gete lakini ngendongere twakwane getanga nigoro ya oburuire bwa ulcers no manye tengo oburuire bwa ulcers na buchangia kolenta allergies inkige kogero bunyamasi bwago boruwanesei abandi butali kurwana muno obuchafu mbole bwasoire samanyingago obuchafu mbole bwasoire samanyingago this is an antibody against the antigen so the antigen no buchafu bwasoire amanyingago bwagerira obunyamasi bwabo boruwanesei ngayo buchafu buli bokoru enchira yago yendagera ngo changiere sana saidi asamangana ya allergies bantu banja kumanya boyo ekere enchira yago yendagera ebwate leakage
Konya koramne pipe igwetia maji guchimate. Lakini nebwate ibibao ikonya gotonyia maji make guchiari. Agosoe samaroba ime. Enda yago nero nyore nebwate bibaye gunya gotonyi endagere etara bunubuya eina bego kolentera allergies. So ekerenda yage go drop ebwate leakages. That's what you call gut leak syndrome. When your gut is leaking, eyenere kuiro buchafu obonge samanyinga. Munabona tianko ndako example. Kwa nyura mabere bondo iga. Aikire senda yaga nyolege tonda nkerororo. Ataraji kobunu buya munetakeire amayigo chigoso esa manyinga ime kwa nyora mabera yajakire koliki esa nyolege tonda. Onachue kiara. Obeke spirit turiko iboro because spirit yaja konywera gochimbe. That's what I'm talking about. So kwa nyoranga ekerinda yage gwetyo buchafu. Enda nebwate buchafu obonge. Enda nebwate bacteria. Enda getokoli bwate heavy metals no igwete senda kwa nyuru buchafu bogoso esa manyinga bwachangia kolenta allergies. Again to kende gya kabere ndageta abantu bamanye go changia igoro ya allergies omubere is what we call hygiene hypothesis. Abana mbali babungere nyumba ngisali akazali migetegani tari kutaka mwana yasoke kuri nyumba ibi ako muita bubi asoka yara ako omwana abungere amenyete nyumba asaronga asasafi tari kuchikokoro tari kuchikochesa isiko gari kumbe lilyo mwana aguchuchikochesa isiko ubonyamasi bwaye boko kolega asibuya boko ba very strong obo chawo buli abana banya kugusa isikali boko ubonyamasi bwaye bwa very strong. And I've told you a million times, you know, you remember abantu chichokora bali taunima embura bono ngo twerisko ogenda risko okonyora barara taibiseti arambere tiase baranda andako kona sana lakini ngwanya kumunyonya gitanyo yitukezi akuriye ndagere nchafu kuruchita chibiba ime lakini ubunyamasi bwaye bwo kolega sai toko muronya gitani because ubunyamasi bwaye bwabero boko. So what I'm trying to say is this: ekaroli togo tiga abana baitu bachigochiesa ubunyamasi bwito bwabonko baburoboko tiga abana bachiesa. And that's why even when okoiro mwana oge school kwara uzike wanda nkero bagochiesa uzenkeyo yakumubeka andoziga ekikuri cyakire omwana abekire kurumamba ka abekire karazi kumamba kamazo tari bwatisa gochiesa ogochiesa kolingo konya kuri. So hygiene hypothesis ngo changiere na recurrent allergies. So abantu batiga abana bachiesa lakini rende nakyo umuntu arakora amanye nka utwarire cyara kine cyasima koyagi umubere watebira mangana sneezing watebira mangana yo koyagi amaiso kimiyoro komnyoka amache kunyago korora gosiniz kuba kubungana ibintu munene bikorenta allergies ngaki abantu baragwe n'uburiro bwa allergies no go cyase nyagitari yetu ya Walfit because ikaro umuntu ago cyase nyagitari yetu ya Walfit ntubwa tenkira toko mubweni erendonge toko mwamariyo bakoro kunga immunomodulators ari ago chikote ubunyamazi nka ya yankurwani y'umubiri ogomono twarusi ubucha buri samanyinga twakolege ntwiko kunga detoxification kato akole detoxification nande twakwa advice nutritional advice na kyota oragere tubasa kubika ubuchabu bongesa manyinga na kyora oraliye ndagirere ngaki egero ubuchabu mposa gosona twakwa advice yerendonge abantu abange bakire senya gitari yaitu especially abantu abake ntubwata what you call extrinsic and intrinsic asthma. So eriya abana abake ko wena bwango sana iko mwana ngobwata allergy so bwata shida yengozi kuzeki monente sinye gitari yetu ya Walfit lakini onye ko bwata bwa allergies go asthma make sure nga wetare sinye gitari yetu ya Walfit to ko solution yetakire yeah na matutara gendra go mutu nara kubolinga are there foods that aid growth of good bacteria in the stomach kurunga Charles Nyagucha? Yes. Endagera nere egoita chi bacteria chimbe nendagera nere recommend chi bacteria kesombe ekero kunya kunyu esukari nyingi munabona kwa mfano wanje kunyu esukari nyingi egoita chi bacteria chiri chimbe
Sore ego itaji bacteria chingia. Onye kunywa sukari nyingi ego itaji bacteria kili chingia. Onye kuwankite kunywa mariogo antibiotics. Aino muntu kunywa antibiotic. Antibiotic yako ya ikire senda ego ite bacteria liengia ne liembe. Ego ite bacteria chionzi. Chinde chionzi. Igobono ngako kunjita mariogo no. Ndagira kiorali chibacteria chimenteke. Yogurt. Natural yogurt. Kali yogurt yende yogurt. Vanilla. Umnyo kirenga ya pineapple uzinga strawberry. No. Nere likirenga natural yogurt. Obe kukunywa natural yogurt ya sobonge. Nabo chibacteria chikomenteka. Onye guanchete fermented food. Mune ndagira munabona mabera maruranu ngote male komenta chibacteria chichile. Na akara kwa ndigo ya yogurt yega nsachinde tokonya kelikirenga natural yogurt natural ba brand ne litukolina turachiko ya kwanira. Bono chikamba ni chiro chingiya. Wende mu chikamba ni chinene chimanyikane chinene. Ja Brookside na mutokora ate banyambusa ibo. Abako nyelikirenga natural yogurt yebwatengia. Nara ukobolinga last weekend to kwanda thigoro kaite last week lakini to kwanda thigoro ya hemorrhoids. Agotebanga toru eti sababu nga inkia kora chiko ba mo painful. Emer umurango bwe choenene. Echinjira gicha manyinga chiro chiavimbire. Inaitokoroka hemorrhoid. Aso murango bwe choenene chinjira cha manyinga chiavimbire. Aho chiravimbe chiri cheime tokoroka internal hemorrhoid usichivimbe sikojikorokunga external hemorrhoid. Elio kunya koiguyagi. Kuruso murango bwe choenene. Kuchigweti choenene kwa nyorange gwaterani. Kusomo gongogo soka. Kusogo ikaranza kwanya, you know. Ina toko tebanga hemorrhoid. Ngakichira nto bosongo bole igoro mono. Alieke ese enjiriria manyinge bimbete. Onyole nga manyinga gandire. Otwale what you call a clot. Asumo kioliwa manyinga. If you get a clot, then the pain will be very severe. Number 2, otwale what you call strangulated hemorrhoid. Yani tukirikia bimbire kenyole nkiriko nyora manyinga. Kija kiguku. So strangulated hemorrhoid ebwa tu bosongo bole igoro sana. So ekaro kwa nyolu bosongo bole igoro saidi aso semo yago ya hemorrhoid minyoka gocha nyagitari. Kusaligo tu bosoko kanya bako ikega minyoka gocha nyagitari je kubwata hemorrhoid. Toka je bosongo bole. Ndoje chisa chiachire manano mu director na ndenga chiachire saidi. Ima itinga ngikeliura nyaka bako commentera asobo kwa dribo nyagitari World Fit emagaro ya lero. Nyagitari yetu ya World Fit ni nyagitari ya kipekee. Sisi ndio watu wa kwanza ambao tunachanganya udaktari. Tunafanya blending. Tuko na madawa ya kawaida ambao tunasema ni conventional medicine. Tuko na madawa ya kutoka kwa chakula, we call nutritional medicine. Tuko na madawa ambaye inatoka ni herbal medicine. Kwa hivyo tunachanganya udaktari. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama una ugonjwa wote ambaye inakusumbua, sio rahisi ukose kupona katika hospitali yetu. Lazima uwe karo kuja bwatu buri bonde bwenzi. Incho senya kitali yetonye ko bwatu buri bonde bwenzi boko kusumbua. Twalenta mariogo amaya nakotera na risiba mariogo kuru the US. Tubwata mariogo na anda mariogo ito airanire nsese amangana ye price na gotebeti. Twiranire ebeinse okwantu anyora mariogo ne price erengia. Bantu wale abagakabali babu chinguru cyabo cyo kolema mugondo amariogo naro. Edae ngakobwate, you know, edae tukiage muame andu kutumia daire natural 200 shillings no ere senya kitali yetu ya World Fit. Amangana ye ngozi amariogo naro. Ile teri anenda daktari Moses Kena Onsarigo nkorwa senya kitali ya World Fit Health Centers. World Fit Health Centers ntobwate kliniki gabo songo alia senyumba ya Uhuru Plaza. Bali botoma Uhuru Plaza injumba kabosonge town ime once wa kibosongo bolinga marigiti nkayire ko ikamarigiti ali asikibuche likire ebuche lyago cha mate enyombe iyo ntambe nere kurukunga Uhuru Plaza gose Alisa Plaza so ime inchegoroba ya gatatu erumu 307A no konyole nyagitali yetu ya World Fit. Narubu ya bwabosonga nincho munyagitali nincho konyora. So anytime ugoja nincho konyora. Tubwate clinic so mu Eldoret na nitobwate clinic ende gali karatina. Nkere se namba ya nesi 0722 245763. Namba ya nesi 0722 24
5763 mbia mono asogotulire Pia nayo manchumo rigere singe choko ba amo na intu kudu chagete kionga chinsebire go ikabona gatonya goto okora enseme ga komenya okuyaka bachenu cheni ngoro kwaro no tutu nyingiri kendo gotwara boligere lyo byami yake Tembe TV kionga kya mamusi kila nafsi na Torari ugukwa kwa Lawi Nyamweya Nyamira uyuru mwana Nyamweya Nyamira n'umungina Dorka Kemunto Nyamira. Nigaro mwaka Elizabeth Mwoki na nigare se Sandra Kemunto Nyamweya na Dylan Nyamira Nyamweya. Nigaro yomwabo Helen Gekona, Elizabeth Nyamira, Jelida Nyanchera, Moses Masinya, Robin Mogaka, Isabella Ochaveri na Dominic Mbati. Nigare Isamoke na Ngenarome John Paul Nyamira, Sharon Mweni Dominic, Prince Mark Mwendwa, Jade Nobal, Moal Mosinya, Bianca Nyaboke na Eloi. Ngara rusigwe enkendu tariki nyimuti nyukiando mwako yega sabena kwani witariki sano nyukiando mwako yega aria bogita Diana location Kabonyo village ase sub county ya Kisii South meye county ya Kisii. Gatamba television na Gatamba FM torengore ito.